Selesai. Oh, di bawah nyangkut. Bawah nyangkut, bro. Nah, lumayan nih. Banyak kayu-kayu, ranting-ranting kayu itu agak sulit. Lumayan nih. Trek perdana ya. Oke, kita lanjut. Trek guys. Yo, alhamdulillah dapat lagi 2. Trek kedua. Trek kedua. Mantap tuh, mantap. Udah kawannya nih.
nih. Nah, dapat 2. Alhamdulillah adik kakak dapat 2. Oke sobat mancing, sampai jumpa lagi di video-video selanjutnya ya. Ini karena hari udah sore, kita mau lanjut pulang dulu. Sampai jumpa di video-video selanjutnya.